Destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan na lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Mahahalagang issue, maiinit na balita at talakayan. Alamin sa mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. 75 years of broadcast excellence. Ito po ang Philippine Broadcasting Service. Hay, maupay nga aga kapamilya. Maano pa man, maupay gad lagi hapit aton kaadlawon. Yan ang Lunes, Setyembre 26. Hey. Bisan kon inagian Northern Luzon and Luzon NCR and Super Typhoon Karding. Pasalamat lagi hap kita kay madali la madagmit makusog an iya paglabay. Andaman an aton gobyerno nganhan mga local government units. Sa palandaman kita nga natutok. Otro maupay nga aga ngan welcome ha pamilya ha kahanginan an pagbabalik. Diba last week niyan han Lunes nagpuriba na kita hadto mag dulong hanaton regular programs pero kay niyan nahan kelup na resultahan namon nga diri talaga maupay epektohan may dapat trace han baho han pintura. Maro naman kita nga nag-renovate kita hanaton building. Salamat hanaton top management han Philippine Broadcasting Service, Sir DG Bong Aportadera and everybody there. Salamat. Ini brand new iton aton building. Karon matatawag nga overhaul. Siyempre pamamahala ni Admin Boboy ngan Chief Tech Joey. Burublig. Ang pagpatrabaho na ba? Oo. So siya iton nga nagdesisyon kami niyan han Lunis han kelup nga diri talaga angay igpadayon an bale inapura nga pagbalik. Kay an amo naman health an nagsasuffer. Nanunuol anam ulo. Malino pa ulo, masuol ha ulo. May dainatakihan asma.
Asya iton nga desisyon na namon nga bubuhay na straight an sa kasimana ngan mabalik yan na. Nga mapay na baho didi. Pero may dapat didi mga uring ngahin awara na suka. Kasi makundit na absorb hiton baho hit pintura. Sige, welcome ha. Adi kami ngan hi RV. Technical side, hi Chief Tech Joey. Kada kita hit ka alas 11. Kining aton pamilya ha kahanginan. Ihatag ko aton question of the day. Oo, may da kita question of the day. Kay ini nga pagtaga kalamidad, bagyo, baka super typhoon na damaat nga karding Asyan an amon gin katatawaan di dahad tong amon meriting o pag katitirok han mga stakeholders han edukasyon aton city division han hani. Kay hi padikarding han pag-asa wala pa ka escape may dadaman bagyo asya na ini lina bay nga iya sangay Bagyo Karding. Taga pag-asa na ita. So, adit at pakiana. Ano imo mga pangandaman hapanahonhin kalamidad. Pwede naman mag-istorya hit problema, pinoproblema ngin panahon hit kalamidad. Depende la hit kalamidad. Although aton iton iginaampo pirmi nga ililikay kita hit mga kalamidad. Pero kay asya manggod it naturalisan at kalibutan. Bisan pahan bag-upalan kalibutan, mga grabe na mga kalamidad ang ginagian. It ato na lang init pag-ampo ngan syempre iton praktikal nga pangangandaman. Ikita mga nanay, mga tatay, kita nga mga kag-anak, inuuna talaga ta i-secure it pagkaon, bugas. Ano pa? Tubig. Sa bagay tubig, masing kita ada man lait. Pero wag ka. Didi syudanan bro. May na tubig. May na naawas it aton gripo. Wala ka pahiling dito CR. Siya na. Talaga nga number one problem yan na. It pagtaga tubig nga konektado hit sing pa water district. No water district na kuno. Wastewater. Ano pa? Bulad, igsura, yan, dilata. Petrolyo, mga kadaan. Petrolyo, labi na kay pagbagyo, pananglitan, bagyo it kalamidad. Napaparangan makitid kuryente, kaurugan. Labi na kung sugahin ng mga dagka nga bagyo. Nagsisecure ka ba hit iyo papeles? Oo, pinahanglan. Nahinanumdum akan adto nga mga katuigan. Di gadla daman giihai. Di pagadla giihai. Adto nga ni nga naagsuban false alarm han pagtaga tsunami. Nagkakauli talaga ang kabataan tika nga school. Naririgumok. Pag i-evacuate, didi ha, syudadan Borongan. Wala na makit pangintindi nga kung ano man ladida nga mga papeles. An amon ginintindi an toothbrush, toothpaste, an liriunan, udog. Tama agad ladama Basta, wala na pag intindi madida nga imo material nga mabibilin, di dahit iyo balay, wala na. Imo gud kinabuhi loved ones, asya huna largo. Okay, sige, iyon na may istorya, Niyan. Ngan, ton oras, 25 minutos na nakalabayhan alas 10. Jadi kita naton news flash. Bueno, adi na ang pinaka bag-o hini nga mga takna.
Tuna. Ada Kuya RV ig-flash didaan mga pictures para mamayda kita idea para parohin deja vu. Parohin nagbabalik ka aton an Yolanda nga han Ruby. Di dahit mga retrato ti kang Patnanungan Quezon. Basarhan report ni Mara Pepanyo han RP1 Lucena. O may da kita hiton dito Radyo Pilipinas sa Lucena. Sumulan report, nagpahayag Miss Tricia Larita han LGU han nasabing bungto ha Quezon nga padayon ang pagtirok panirahan inisyal nga mga report ha danyos kay nawaraan man hirahin komunikasyon na utdan han komunikasyon ha mga hagrayo nga barangay kagabi. Ginbisita naman ni Mayor Claire Larita hanya na nga aga ang mga residente nga nakadto han mga evacuation centers. Baano itsyadto nga gym gin hubkasan han ibubong. Yada it mga sim, mga atop yada na hit grounds. Yada na hit tuna. Kusog anuhin hangin. Ginlasurbo naman han Super Typhoon Karding an Infanta Quezon. Sumalahan LGU naglibot han bungto kanginahan agaw yan ang aga pirang nga mga empleyado tikang han opisina ni Mayor Hatton Mayor upod an iya pirang nga konsehales para han damage assessment. Sumalay niyan report lagi hapon han RP1 Lucena. Ada asya go naman nga mapingan ano may dapat nating deng mga pipirang mga kahoy ngahin kasagingan. Natigdeng pan iba nga kasagingan. Pero siring pamangkanta nagkaguring-gusing na an mga dahon. Agoy adto linaprak nga building linaprak adton nahibang an atop kinkalpad in mga sim mga atop nga dahan kakalsadahan. Samtang DSWD nakatutok ha mga panginginahanglan hin masobra 2,000 kapamilya nga nagpapabilin pa ha mga evacuation center sa NCR. Kanginalahan alas 9, ni Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Amo inagdumarahin aerial inspection ang mga lugar nga apektado han Super Typhoon Karding. Ada aton makikita dahiya nasakay hin ano iti chopper. Basta an kuha han picture or duha nga pictures hasulod han aircraft nga sinasakyan han aton presidente ay aerial inspection. Kada hiya nakapula hin shirt. So siya to mga kapamilya naton latest news flash. Ngan welcome naman aton texters and viewers break. Di na kita. Unahan ko an aton texters adihi Ate Edith. Maupay nga aga Ate Edith dida Sabang South. Good morning Ruth, kumusta? Uy, maaram ka? Nasing kaupay siya di nga chika. Uy, maaram ka? Na maritis. Maupay ni nga maritis. Nasing Ate Edith. Nagbaranding kami ni Ate Mirna Kuya Eddie. Ying sis ni Kuya Eddie didto Habakayaw Beach Resort. Ay, kaupayla na tuman gihap. Kuya Teo. Sangay Ruthie. Good morning. Hayo dida Bakayaw Beach Resort. Halorente. Baada mo nga salamat Teo. Nasaring hi Ate Edith.
kabugtuan ni Teo pag umanken apo nga Bibo and Pogi apo ni Sangkay Teo. Tas kan Gracia anwaray kabutlaw pag-serve haamon. Hi Gracia. Di na tong kami nga diha Borongan around 5 p.m. So kakulop ini ano. Salamat han pagdulong haamon nga di. Nasiring talaga nga dihatid, disundo, dihatid. Thank you ang pagpaangbitan na maupay nga istoryahan baranding han magsarangkay. Ini nga magsarangkay maram kamo kapamilya. In tungod lahan istasyon DYES nagkakirigla lahira, nagkasarangkay. Nakikiupod kita hit dida. Good morning, Ate Mirna, Kuya Eddie. Mahinayon gihap ka mo, warak pa kaupod. As usual ko, no? Kanina makita natin viewers. Hi, maupay nga aga. Dito ha Imos, Cavite, Charmaine, and Jimmy. Blessed morning to everyone. God bless us from Charmaine. From Kalim Araya Proser. Ate Ruth, maupay nga aga. Pwede pa requestan mga tugtog ni Kuya Art Akayan. Asya nga, yan ang binabati nga aton background. Hagoy, maaram ka mo, may kuig susumat. I was saddened. Nabiduak, kinalasa nagpagkita ko RV. Puros deleted ang akong video han August. Oo, sunod-sunod, deleted. Wala ko man pinatukar nga mga gintatahapan ko kunta nga copyrighted. Kamaaran na maakit, diro-diretso naman, ano, itaton mga tukar, naghihirot namang kita hini. Kaya ano daw la nga, basta tikang naton, ano ko pala hini, naton anniversary, August 2, di ba? Ang kanan August 2, straight, FOA break time, puros deleted. Bahala na ano, basta, importante, ang aton mga moments, nga ginkaharampangan, ano, ginwara man an kuan, an ebidensya. Pabay iton. Importante, siring pa importante, moments and memories. Aadit kasing-kasing ano na di nawawara. Good morning, Admin Buboy. So, Proser, ini nga tukar nga Despacito instrumental, diri ini copyrighted. Kan Artsky Akayan ini version. From Jaffo Pacquiao, maupay nga aga, Ate Ruth, Lunes nga aga. Medyo makulimlim kita yan na, ano, siring ni Jaffo. Okay la, maupay tat panahon. Marvin, oy Marvin, maigo, gad nga nawaraan iyo station ate, ginbibiling ko ha radyo, wara ak pakakahiagi. Pakakaagi. Marvin, salamat. Now you know. Lotis, Kaspe. Opay nga agate, bisan kon upod kamihan bagyo didi, makusog ang hangin ngan uran didi ha Pasig. Pasig City. Pero yan na okay na gihapon. Salamat sa Dios ano nga madali la. Isugahan Ruby nga nag-aga. So, shout out ha Barangay Hilabaan, kanda Tatay Rudy nga Nanay Fe. Miss you both. Ako nanay ng tatay nga mga buutan na siring Hilotis Kaspe. Thank you, te keep safe, okay? Opay nga aga, di daha Hilabaan, adi Hilotis Kaspe, nahihidlaw na. Nagsusumatit iagugma kanda iya nanay ng tatay. Tatay Rudy nga Nanay Fe. Gina Cepeda Behar, maupay nga aga, watching from Novaliches. Elma, maupay nga aga, dida Canteros. Justin Ren Senera, maupay nga aga, watching from Pandacan, Manila. Ate Marilyn, maupay nga aga. Ma'am Sherlyn, wow, good morning gihap. Kaupay la tay greetings.
May da pa mga papuso. Wow, nagbanding hira ka upayla na siring hi Ma'am Shirley na Addison. An baranding nira Ma'am Edith. Ngan hira Ate Mirna, no? Ngan hira Kuya Teo, an host. Hi Sangay Ruthie, dito Habakayaw Beach Resort. From Lotis again. Opay nga Lunes sa aton nga tanan, mga kapamilya kahanginan. Thank you and God bless, Ate Lotis. Thank you. Happy morning, Ate Ruth from Elma, Dida Canteros. Na-miss ko an program na ilibaw akay waray na ak kikitahin live stream. Asyala at padama na nagpakakasiling. Adila na imuyu, didi nga side. Thank you, ang pag-imuyu. Uy, ada may Sir Floro Gadi Jr. Hello, Sir Floro. Thank you, pagsisiling, ha? Sir Floro Gadi Jr., mga kuan ini natin. Kasuukan ta ini ha mga larangan han pagsiday. Iya ini may da sense of humor iti mga siday. Lourdes Roncales Senina, hello te. Good morning, watching from Barangay Buenavista, Dolores. Adihin answer ni Ate Edith han aton question. Nasiring hiya, pag may da kalamidad sugad hit bagyo, nagtutuon. Tas sudan, nagluluto na hintemprano. Naninimos han mga palaypay, awan mga panapton ano. Nag-aandam hin mga necessary nga gamit han pagbakwit in case kusog an hangin. Tas pinantatahuban ko hinluna, itbubtangan hit mga panapton. Iba pa nga masagpi maghulis. Luna talaga, no? Nga mga gamit habalay. Ayan. Katiyap la ni Ate Edith. At dahil dyan, adi na natin siya nga pahalipay. Oo. Bisan anuman an aton ginatubang nga mga ayat, kakurian problemahan yan na nga naglabay nga mga semana. Aton laghap ipasalamat. Ngayon ni kita. Tinagan nga ho kita yung oportunidad nga makipaglaban sa buhay at magtagumpay by the grace of God, di ba? Huwag mo sanang isipin di kita natatanaw. Huwag mo sanang isipin iniwanan na kita. Lagi kang nakikita sa paglipas ng araw, at aking nalalaman ang iyong pagturusa. Huwag mo sanang isipin di kita naririnig. Ang iyong dalamhati, ang iyong mga taing. Di mo ba nalalaman na kita'y iniibig? Bawat patak ng iyong luha ay aking nababati. Huwag mo sanang isipin nalimutan na kita, dahil ang iyong pangalan sa balat ko'y sinulat na. At kung ako'y kailangan, kung ako'y hinahanap, tumawag ka't manalangin at ako'y mamumusa.
mo sanang isipin, hindi kita pinapansin. Huwag mong kalilimutan ang inalay ko sa'yo. Kahit ang aking buhay ay aking inihain, tulad ng ginawa ko sa krus para sa'yo. Wow, a song speaking about the love of God. Diba? Napakyas pa iton paghigugmahit at igkasitaw, bisan pa aton mga kasuukan kasing-kasing. Pero itgugmahit Dios ada nagpapabilin. Maano pa man itaton mga sitwasyon, itat mga pagkatao, basta dumuukla kita nga may pagpapakumbaba, di ba? Huwag mo sanang isipin, Siring pa man ha Word of God and Holy Spirit, asya iton an tigaman and proof han God's love for us. An kadakan iya gugma igin pabilin an Holy Spirit, asya iton it seal o selyo han iya gugma hat. Sanglit ay la kita kawara ipag-asa. Abot nga hit mga ayat. Kung may daman mga hurts and pain because of failed relationships, huwag mo sanang isipin, na-disappoint kita hin aton loved one or hin kasitaw, sige la, karawton let suul, process man iton, saliw ni tahan gugmahan Diyos, di ba? Yan. Hehe. Yanin maupay, ha Song of Songs chapter 8 verse 6. Place me like a seal over your heart. Actually, ko haniniin nga sinurat nga parihot siday poem, hin lovers, hin nagsisihigog maay. Nasiring an babay nga dahan iya loved one. Place me like a seal over your heart. Ibutang ako pare-parehuhin selyo di dahit imo kasing-kasing. Seal nga ni di ba it nga pruweba pamatuod marka nga akin ka, di ba? Ano pa? For love is as strong as death. Kay it gagma sugad ka makusog hit kamatayon. Its jealousy unyielding as the grave. Iti pag-abugho, ito naman pangipol, di ba? Kay kadakan haton, siyempre pag na in love RV, karagtanghay kita la. Kami na para hit mga romantic relationships. Kaya nangangaruhin assurance, inihiya nga nagsurat nga ibutang ak di dahit imo kasing-kasing. Like a seal on your arm. Kay iton gugma, sugad ka makusug hit kamatayon. It iya pag-abugho, diri na papas, sugad hit lubnganan, agi daw. It burns like blazing fire. Like a mighty flame. Para kunuhin nagkakalayo. Paano ito masasabi? Bueno, aadinahin, nagkakaabot di aton text line. Nay Angie, hello, upay aga. Hi, kaupay, may daan na radyo, hakahanginan. Hi, may Miss Dayan, nasing hinay Angie. Naka-maternity leave, it aton baydang Dayan. Good morning from Uhimi Lamaadi Hahilabaan. At last ko no nakapag on the air na.
nakakamiss din. Nakakamiss din. Pag-greet kanda Ate Mirna, Kuya Eddie Ramil, Ate Virgie, magbararkada na Manhira on the air. Ate Virgie Afable, Tatay Elias, Mana Virginia Anabo. Dida na mga kasi hilabanon. Ngan, syempre hibutoy JJ. Okay, thank you Mila. From Sangay Ruth, si Kuya Apura. Good morning. Pabati teta akdada ngaya ada yana na hinuyan. Nahinuyan, nagduduyan. Hidada Flor, Legria Barangay Tula. Ha? Sigit pamati hay mo yan ate. Hi, hidada. Hidada Fe. Flor pala Flor, Apula Legria. Hi. Adihi Sangay Ruth dama. Hoy, good morning Ma'am Imelda Lim Elpedez. Ino pa? Sherlyn. Ma'am Sherlyn. Anay may daan niya birthday greetings. Pahalipayan ta dawhin kanta anuan at mga birthday celebrators or celebrants. Belated happy birthday to Engineer Lemuel. Oy! Lemuel! Naimuya kala. Engineer Lemuel Nicart. Belated happy birthday. Yan ang weekend. And to Dr. Vicky Agda Picardal, enjoy. Happy birthday from Ma'am Shirley Nicart Daddy Son. Imo kadlawan ang hingyap namon ikaw magmalipay. And to Sis Liza Afable, happy birthday from your Sis Sherlyn. Nabuhi nga himaupay nga kapubuason. Yan ang adlaw imo kadlawan. Ang hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan kaun pahinhalawin nga pinabuhi nga himaupay nga kapubuason. Bisan kung kabusan ang kahintang among laging hahatan kuti ay ngabutang tanakon kasing-kasing punuhin pagtuman ang tinod nga gugma waray katapusan. Lin Ay, happy birthday. Girly Afable Borja, happy birthday. Riza Rivera, happy birthday. Liza Afable. Uy, Sir Franklin Rubedizo, happy birthday. Dador. Malipayan nga kaadlawan, Dador. Okay, padayon kita. From Heart. Uy, Heart. Heart Amado Concan Rebato, hello. Watching from Montalban, Rizal. Nadugang ita kami ngaw hinamamati ak hit istasyon DYES. Agad man ano nga pagdugang hit ka kami ngaw nga. Pero nahuwas-huwas manggad hintala kahuman hit pagdugang ano. Ano Heart? Jennifer Golmatico Haite, shout out kay Jennifer. Ha? Taga Canabong. Hi Jennifer, di na Canabong. Roderick Villarreal, hello. Watching from Osmeña. Ha? Osmeña. Pabati tak nanay, hi Nanay Cleta Villarreal. O pengaga Nanay Cleta. Bueno, para naton viewer nga nag-request hin sonata ni Art Akayan. Hari na. Soy todo cha-cha.
6 minutos na la. Ug sa magalas 11. Ano na ini nga mga emojis sa lusaranin, sa rusalakot. May da nagtatawa, may da nag-iisog, may da nag-uuraw. That's life. Diba? Ang hodere. Good morning. Salamatan pa puso ang hod Teresa Usita. From Marisa Dueñas, shout out haak mga kaarupda na barangay Balud, watching from Vizca, Baybay City, Leyte. Oy, good morning diha sa Vizca. Salamat Marisa ha, ni mo pag sisiling. Barangay Balud hit ano nga bungto, Marisa. From Anghod Teresa, good morning po, FOA family. From Eileen Villa Kinya, maupay nga aga ate Ruth. Maupay man, Eileen. Chesley Costuna, hello ate. Pa-play ng Annalyn. Watching from Dolores. Annalyn, chat-cha ini. Sugay tano, may da chat-cha nga Annalyn. Asya? Daw. Type daw nga ho di da Chesley. Kanay iton. Roderick Villarreal. Adi nag-celebrate han iya birthday ate, ate Melba Obon Colico. Adi hirah barangay Usmeña, Dolores, nagvi-video ke. Aba, happy birthday ha. Kan birthday girl. Melba Obon Colico. Nagvi-video ke yana dito ha barangay Usmeña. Imo kaadlawan, Malipayon nga kaadlawan, Melba. ikaw magmalipayon, tagan kauntahin halawig nga kinabuhi, ganhin maupay nga kabubuwaso. Hi, Bayang Sheena. Di pa kita nakakaandamhan aton mga usual nga music by request, di ba? So, gantikan kan Miss Sheena Baldonaza. Yan, nag-aro-adjust pa kita hini. From Proser, thank you te ha, hanimo pagpatugtog, idol ko God ito, ni Kuya Art, akayan, kalisto, magpinanmindot hit keyboard. Kunta maghimo pa hiyahin iba pa nga kanta, o padayon la ito, dito iya paghimo. Huhulat la kita. Talaga enjoy it music ni Art. Nakakalipay. Labi na kon, it nga mga tono, nga familiar na kita, nga mga dininhi anon haaten. From Alos Giraldo, Andro. Shout out ate, didi haam ha Barangay Rizal, ha Dolores. Ay, maupay nga tika adlawoy, didi ha Barangay Rizal. Another shout out para po sa family ni Luz Viminda Balise, ha Dolores. Take care always and God bless ha, from Charmaine Caraga. From Pearl Plana Anire, hi Pearl. Good morning te. Shout out kay Carol Orales sa Dao Oras at kay Ma'am Helen Picayo Sumalyo sa Malaintos. Also kan ate Jasmine Astilla, ha Dolores. Jasmine, alunay. Ngan labi na kandananay ngan tatay ko ha Barangay 15. Hirot kamo dida. Salamat te watching from Kuwait. Hirot naman dida Pearl ha Kuwait. God bless. From Manilin Ladiao Niones, hello te, good morning. Pag-greet nga da Barangay Pinanagan, Haladiao family. Hinay kamo pirmi ha, watching from Paranaque. Belated happy birthday kan Ma'am Gemma Corrado Bula and to Bernard Bula from Andro Giraldo Alos. Shout out hitakon bugto di da Borongan, ha Barangay C, na sering hiproser. Kan Sis Rowena Kalim ngan iya asawa nga hikuya si Perino Brozas. From Luz Vinerio,
Pwede te pahabol. Pakigreet hitakbugto. Birthday niya yana. Didi hapuro hidondon neryo. Salamat ate. Okay, Dondon. Dondon neryo. Didi Hingap hapuro. namon ikaw Magmalipayon kaya na nga imo adlaw. Tagan kauntahin halawig nga kinabuhi Ganhin maupay nga kapubuwas Adi naman from Mylene Bagarino di Maangay. Good morning te. Shout out kan Ma'am Grace Buna. Happy birthday. Hingap namon ikaw magmalipayon Tagan kauntahin halawig nga kinabuhi Ganhin maupay nga kapubuwaso From Marieta Abelia Ergiza. Good morning te. Shout out sa mga kapatid ko. Hamaglipay sulat, Nonoy, Nene Abelia and Boy Abelia. O mga Abelia dida ha. Maglipay sulat mo pay nga aga iyo adihi iyo sis Marieta Abelia Ergiza na greet ta iyo. Miss you all. Stay safe mga kapatid. Di ako ha Valenzuela City. Hi, Ate Leonor. Opay nga aga, salamatan pa puso. Hello, Lilian, Ate Dida Dolores. Friend Aida, Helena, Australia, maupay nga aga. Oh, gandang umaga, Aida. Ate Leonie Habalod, hello Ruth. Good morning, Hakay. May da na mga iyan. Regular programming. It DYES, thank God. Shout out kan Mirna ngan Edith, dida Sabang North. Musta ka mo from Ate Leonie? Nasaring Andrew, shout out kan Mano Beato Colima, nga permi na mamatit in programa ate. Mano Beato, salamat. Okay, last piece sa aton FOA Monday. An angry silence away where love had been, and in your eyes a look I've never seen. If I had found the words, you might have stayed. But as I turned to speak, the music played. As lovers danced their way around the floor, I sat and watched you walked towards the door. I heard a friend of yours suggest you stay. And as you took her hand, the music played. Wow, siring ni Prosera, the music played. Ha? Narbol hiya. Across the darkened room, the fate and signs I saw, deep in something more than friends before. While I was hurting you by clinging to my pride, she had been waiting, and I drive her to your side. I couldn't say the things I should have said, refused to let my heart control my head. But I was made to see the parts I played, and as he held you close, the music played. Bueno, himuon ko na lang nga background, kay naubusan na kitahin time. Di pa hin mga palanat. Good morning, Ate Ruth. Naka-tune in po kami. Hit iyo programa yan na. Tikang Didi ha Accounting Office. SN po sa San Policarpo. As I love Maupay nga aga. Salamat.
Iyo pamamati di daha SN Posa, Accounting Office ha San Poli. Shout out hit ak mga kaopisina, siring Nicha, Ma'ams Minda Alda, Resta Rachel Ann. Thanks, more power. Hit imo programa. Thank you. Cha, thank you. Text add to ni Cha, tikang SN Posa. From Kuya Dan, Ausakunya, happy listening to FOA. HQ&A, aadit akon pangandaman ha panahon hit pananglitan bagyo, flashlight, medicine, ready to eat food. Ngan belated happy birthday hit ak inaanak Jason Valdez Reyes, September 25. From Don Kalatay, Iradaza, shout out nga dakan Mama Irene ha Barangay Kalaw. Tatagay na kita, mauhaw na. Taragay. Marieta, thank you te, I like your hair. Thank you. Uy, nice song talaga na singi Andrew. Nakakapukaw naman na nakdug heart ate and the music played. Mayroon din kita nagtatapos, may masunod nga hook up program, tikang ha Manila. Hi Erlinda, nakalanad, salamat. Ang arani ra Chief Tech Joey RV, di na naton engineer. Tagan yung sangkay kapamilya kahanginan Ate Ruth, nagpapasalamat. Sa Diyos naman, nagpapasalamat nga nagkrita na dama kita, nagibati-bati. God bless the Filipino family, God bless Pilipinas. 75 years of broadcast excellence. Ito po ang Philippine Broadcasting Service.